Улас хоорондын буряад-монголшуудай «Алтаргана» наадан мүнөө жэл Улаан-Үдэ хотодо үнгэргэгдэхэ. Агын Буряадай тойрогто бэлэдхэл үни эхилэнхэй. Эндэ һая тойрогой захиргаанай толгойлогшо Ананда Тандаков эмхидхэлэй хароонай зүблөө үнгэргэбэ. Соёлой, тамирай, ниигэмэй талаар гол асуудалнуудые хараба. Мүнөө жэлэй нааданда хүгжэмэй буряад зэмсэгэй суу хухуурай, нютагай бүжэг гэһэн буряад арадай хатарай мүрысөөнүүд, хуушан буряад-монгол бэшэгэй үзэсхэлэн гэхэ мэтэ шэнэ мүрысөөнүүд нэмэгдээ. Хоёр дахин организационно хэмжээдэ суглаан болоо. Тиигээд бүхы конкурснуудта бэлэдхэл хэжэ байһан зонууд эли. Участнигууд гээшэмнай соёлой талаар 279 хүн хабаадаха ёһотой. Мүнөөдэрэй талаар отборочный конкурснууд хуу үнгэрөөд, хабаадаха зонууд эли болоод байна. Шэтэ хотоһоо гээд дуушад байна. Тиигээд байхадань энэ Торгон Зам гээшэ, тиигээд Шэрлүү гарааһаа гээд хабаадагшад байна. Онон районһоо байна. Тиигээд байхадань энэ ганса бэе, ганса Агын Буряад округ бэшэ гээд, Үбэр Байгалай хизаарта байгаа хадаа энэ харалгандамнай ондоо тээ ерэжэ зон хабаадагты гэжэл арад зоноо уряалнабди даа. «Алтаргана» наадан мүнөө жэл июлиин 1-һээ 5 болотор Улаан-Үдэ хотодо үнгэрхэ гээд һануулая. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.